Lord. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga.
Good afternoon po. Diyos maray na hapon po sa indugabos na tagapaghinanyog ng programang Tanog Bicol. Yaon na naman po kita, isang oras kitang mag-iiribanan. Kaya madyan na po kamo, tutok lang po sa 13:32 sa indong mga radio. And of course, sa inyong mga live streaming, sama-sama po kita, tanganing lalo po si mga millennials, si mga kabataan ngunyan. O papaghinanyugon po nindo sa programang ini, tanganing manudan man ninda o maka-reach up nila kung ano ang mga kansyon na Bicolno na minanatapa sa satuyang mga ninuno. Lalo ining babaeng taga Bicol, talagang mayong makakadaog kan babaeng taga Bicol. Ayan, isang oras po kita, alas 2 hasta alas 3 ng pagkahapon, kada Domingo, sama-sama kita sa Tanog Bicol. Ayun. Sa tuya po makakaibanan, sa technical side, andyan na po si Sergio Warner de Villa. And of course, nandyan pa rin sa information, si Aldrin Orlanda. And of course, yaon pa naman na unduman sa transmitter, si Engineer Belindon Toralio at ang sa iyang tagapagbantay, tagapagtanggol, si Jimmy Guanson. Ayan, ako man pong yaonig, di may pong iba, kung di si Manay Elma Dili Magaspe, nagsasabing Diyos maray na hapon po sa entugabos na mga naghihinan yung ngunyan. Maray na hapon, Diyos maray na aldo po kaninyo ngamin. And of course, hello to my love, James Wally Osas of Nigeria. Palagos po kita.
Ayan na talagang nakakaantok talagang pang siesta ang satuyang mga tugtuging tanog Bicol. Ayan si mga nagtutungka-tungka po dyan, magpadagos po kita magturog-turog habang naghihinanyog ang mga tugtuging Bicol noon. Hello to Cheryl Castroverde Aquiler who is listening right now. And of course, to my very own Nene Edsel de Lima, Esteliena, who is watching from Quezon City. Okay, Nene, extend my regards to our very own Senator Laila Maestrado de Lima. I would like also to say hello to Margaret Lamiel Oliveros. Ayan, happy, blessed Sunday. Margaret Lamiel Oliveros of US of A. And also to Loretta Cornelio Ilas of Cavite. Andyan po siya sa Salinas. Diyan po ginagawa ang mga daing. And of course to Nene Edsel Esteliena de Lima, Esteliena Loretta Cornelio, and of course to Cheryl and Tuding Castroverde Aquiler of Cheryl Beauty Salon. Sinda po ang nagme-maintain kan sa kuyang paggayon-gayon at maintaining ang may younger look. Sila po iyan. Kaya po, dyan na lang po kayo. Magduman na lang po kamo sa Cheryl Beauty Salon. And of course, kung ang problema man sa inyong motorsiklo, andyan po ang Saranghe Motor Parts and Services. Pero mo pong available ang sa indang mekaniko. Padagos po kita. But hello to my only love of my heart, James Wally Osas of Nigeria. Hello my love. And of course, to my sa mga new admirers ko. Andyan po si Lois and Christopher. And of course, andyan man po si Olot, si Aligwekwe, si Manu Anil of India, Henry Kelvin of UK, and of course to William Chong and Robert Spark. They are all my viewers all over the world. Ayan ang yabang ko. Padagos kita. Pasensya ta. Marami tayong mga tagahanga na talagang nag-aaksya ng oras just to watch our program. And also, good afternoon man po doon sa mga nagkikinig sa kanila mga transistor radio. Araw kay Lolo Jose, who is now on bed, and kay Lolo Jess, and kay Manay Nelia Bernales, and kay Mang Johnny dyan sa meriendahan with Sinanglay. Babayeng taga-Bicol, ako'y Bicolana, marayan ugali, permi pang maugma, maray makiayon, maray na amiga,
sa puon sa imong dungawon man lamang pobre mong servidor dungawon madali tapon dai maabtan dungawon madali sa puon ta magagadanon. Sa puon sa imong dungawon man lamang pobre mong servidor dungawon madali tibaan di maabtan madali sa puon ta magagadanon dungawon madali sa puon ta magagadanon. O iyunay ni ang bunga ning paghali mo yata na kami mo pabayaan sa sadiring daga minsan gura doan pungaw titi usong ginaha daiming mapugulan magabak na luha san ito ka na sa harayong lugar sa imong ingatan an sa imong buhay daimo paglingawan sa tong ulay-ulay asin magbalik ka giraray Haloy ng panahon na dinitius ko labi mong pasabi kan pubing buhay ko uyami na dulo nening sasay mo naghagad ning tawad kan salang ginimo sa sapuday ka ning kapaniruan huling igwa ka ng ibang namumutan alagad rumduman sa tung ulay-ulay solamente ang Diyos sa tung kaatuban.
An oras na ni hatod sa Indokan Kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Marami nang natulungan at namangha sa galing at bisa ng iBerry. Ako nga pala si Nestor Libita, 40 years old, taga din sa Batangas City. Ay, ang problema ko talaga ay ang aking paningin at talagang malabo, lalo na pag ako nagdadrive sa gabi. Ay minsan ay narinig ko sa radyo yung iBerry. Ay sabi ko sa aking kaibigan ay ako'y ibili at nung nasubukan ko nga, abay nag-iba-iba ang aking paningin at ngayon ay kaya ko na magmaneho sa gabi. Ay talagang malaking pasalamat ko sa iBerry at malaking naitulong sa akin. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa inyong mga suking butika. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky, White, White, White. This time check is brought to you by Honorable Jesse Bochoy Abunite, City Councilor, Irigas City. Ang porsyon na ito ay hatid sa inyo ni Councilor Dante Oliva, City Councilor, Irigas City. Nakikiisa ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Komisyon sa Wikang Filipino sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa 2021 na may temang Filipino at mga katutubong wika sa dekolonisasyon ng pag-iisip ng mga Pilipino. Pagpugayan natin ang wikang Filipino at mga katutubong wika ng bansa na magsilbi itong bukas na pinto at durungawan upang patuloy nating matanaw at mabalikan ang ating nakaraan. Bisitahin ang www.kwf.gov.ph o makipag-ugnay sa 8736-2525, 0928-844-1349 para sa iba pang detalye ng pagdiriwang. Karapatan ng mga bata ay aking ipaglalaban. Mga kababaihan ang poprotektahan. Boses ng kabataan aking pagkikinggan. Ating kalusugan ang iingatan. Paglilingkuran ng mga irigente. Magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko. Dahil kay Daday, hayay ang buhay. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa ring nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Quincentenary Faith Rewind. Father Pedro de Valderrama, the chaplain of the Spanish fleet, celebrated the first Holy Mass in our islands. It was an Easter Sunday, in gratitude to the risen Lord for their safe journey. KBP marks 500 years of Christianity and this station. An misa sa radyo, hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Lazar Resto Bar and Water Refiller, owned and managed by Leticia Pulton. Saranghe Motor Parts, owned and managed by Mr. and Mrs. Mario Razon of San Isidro, Irigas City. Burns Bills Payments and Remittance Center, owned and managed by Giorgio Bernales and family. Edinora Garcia and Family, Mama Betes Farm, owned by Marisol Bondal, Cheryl Beauty Salon, owned by Cheryl and Tuding Castroverde, Aquiler.
Avelino and Tess de Lima and family, Esther Chris Volante and family, Mary Ann Gaspi Aselen and family, Roberto Elizabeth de la Serna and family, St. Elizabeth School of Irigas City, Senator Laila de Lima and family, Kagawad Elma de Lima Gaspi and family, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, and an RPN DCKI family. Ako po si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulit na natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2 Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, mahay na lideratong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangan sa banwaan, kapatao asin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Nagabonyog ang gabos, para sa igagarahay, Kusog Bicolandia, gabos na sektor, kan sa tong ronay, Kusog Bicolandia, progreso at pag-asenso, sa tong makukuha, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia, Kusog Bicolandia. Bicolanong Buronyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. Ayan na naman sarong banggi, ibang version po. Ilang version kaya ini sarong banggi na ini. Tigwang sarong version ng sarong banggi. Iba man, di ba? Loretta Cornelio Ilas. But of course, si Margaret Lamiel Oliveros, although lagi kang nasa US of A, alam ko na, alam mo ining mga sarong banggi na ini. Taday mo, itugdo mo nga iyan sa mga makuapo mo. Margaret Lamiel. And of course, to all, may mga mahal ko sa buhay. Dapat matutunan din nindo ini. Di ba? Dr. Ariel de Lima Gaspe and family. Ituro mo yan sa mga anak mo. You are very lucky. Ang biyanan mo ay Ilocano. O may Bicol ka, may Tagalog, kumpleto. So, ituro mo yan. Di ba? Manay Sonia de Lima Serranelia Briones. Dango ko nindo ining bersyon na ini. Kan sarong banggi. Sarong banggi sa higdaan, nakamate ako, ulunin tunod asin daghan sa lubak ko, katurugan pagkukundi sa kung tumor iyo pala. Dago sa kubangon tukaw ako, bago kalay-kalay sa ko bitis, puro hapihap ang tuhutan, nagkutulog si arthritis. Isa kong paghiling, pasiring sa bubungan, simong naot, nahiling ko makanuson man. Sinanay si tatay, di ko pabayaan. Palaging nabuo si sako'y ang utang. Si pagdaras ako, nin siyam na bulan. Gatas kong dinudok, puro inutangan. Ay nanay ay tatay kung nagpumalik, ihilawon mo man sa gabos mong akin, makakuha ka man nin makakasangli, dai makaaro
Yan ang bangging maliputon, daraga soltero pag-ago antisipo. Tistigo sinda si mamay, asin si papay, nganing mga tao sirima, daing sabihin anlipot ni kamanggihon, nagtaong paglaon sa magka-ilusyon, mag-ibahan sinda habang panahon, pulos ka ugmahan, mayong kahaditan. Sa pabayan nangungupa, tadaig kinahera sa kukuya. Nenang pwede man daw iprindang panugangan, kuyaw sa mong harong mabawa. Maray pang kwarta, taigwan ng tao, ako nga ng tao, daipan ng kwarta. Nenang marasapa, nadaig ka na hera, pag ako naging ganyan, baklong ka. Nenang marasapa, nadaig ka na hera, pag ako naging ganyan, baklong taka. Kanhag ko sa di ka pa man, nagkarawat kita ning kudot-kudutan, kinudot mo ako, kinudot takaman, ang simbag mo sako, luhay-luhay aman. Hain ka na bayan, kakawat kong madaya, ang kudot na matarong sa kuyang girongdong. Hain ka na bayan, kakawat kong madaya, ang kudot-kudutan, hinahanap ko niya. Man sa samuya, igwaning mataba, nagdadalagan iyong nagbabaha, kaya pala nagbabaha, tuman sa samuya, nagtuturuan ang mantika. Wag maya, susugoon taka, maghiling ng dagat kung baga hunas na, dai ka mag-agi sa punin piling, tadyan si Onggoy nangaunin kukoy. Ano daw itong sagot ko? Magkadudang paghilon, kasusa kuyang dulog ko, ay sinunoy, nagbalantoy. Kaso sa kuya siyang bigapo,
silong ni nakadangog ako, hayop na naghuhuni paghuna ko sa lampati. Pakukundi sisa kong padi. Nagusat bangon ko ang akong baso at sa inyong pulutan. Sa kamatangaan nimbang di kami nag-inuman. Sa kong paghiling sa galunan naubos na. Ay kapipitin man. Ano man yan pati na ako binitin mo. Madarang tuba so talagang sigurado. Kung bubuyungon mo, buyungunin husto. Pag ako nabaya, ika ang pulutanong ko. Sa rumbang di, sa silong ni, nakadango ako. May hayop na naghuni, paghuna ko. Sa lampati, Pakukundi sisa kong padi. Ayan, talagang ganado si Ate Tudeng Castro Verde Aquiler and si Cheryl Castro Verde Aquiler ng Cheryl Beauty Salon. Talagang nagbabayli-bayli daw sindang niyan doon. Ingat-ingat lang at baka si mga pinipedicure, medyo madamage malaki ang babayaran mo niyan. Diba? Aling Tuding and Cheryl Castro Verde Aquiler of Cheryl Beauty Salon. Yan lang po yan sa may market side. Hello also to Ochi de Lima and of course to William Chong, ang aking may new mga admirers here on RPN DCKI. So, hello, James Wally Osas, the only love of my heart from Nigeria. And of course, Engineer or Architect Saludo and family, Engineer Steve and Edith Andalis, Congresswoman Joanne Salfortuno, Ate Marie Quadrante, and of course to my only son, Dr. Ariel de Lima Gaspe, and of course sa kanyang labi-dabi, Luna Crisostomo and Arwen Ira Lacambini Crisostomo Gaspe. Hello also to Mayor and de Lima Gaspe and Asilin, and to my apo, si Austin and Mariana. Hello also to Elizabeth de Lima Gaspe of De La Serna of Kuala Lumpur, to Jewel Mina Gaspe. Hello to all of you. Edsel and Nene de Lima Esteliena. Kumusta kayo dyan? O ingat-ingat lang po kita. Of course, happy birthday again to my apo, Kikambal, kay Aaron and kay Aaron de Lima Gaspe de La Serna. And of course, how are you, Nonoy Lorenzo Jos Gaspe of Toronto o Ontario, Canada. Kumusta kayo dyan? Keep safe and I love you. Makinig ka na lang sa mga programs ko. Himati aman bayan amutan ining sa kong mga hinadrangay tadahil nanggal kan pagmawat ko kan labi-labing kagayunan mo puso'y nabihat pagrundum simo tay kanang-kanang dadamayan ko liling yamanan nasasakitan harus pa sana
buhay ko magadan. Matitios daw ng puso ang siring na kamugtakan, puro sakit kamunduan, mas marhay pang magadan. Ang siring na kamugtakan, sinimporta na magistar, kung masasayang man sanang paglingaw-lingawan. Dahil ako minasiring, tabagukman akong angay, bulikan sa kuya kamutakan, ay namutan ko sa ibang aldaw, ining sakit ko mamatiran mo man. Matitios daw ng puso ang siring na kamugtakan, puro sakit kamunduan, mas marhay pang magadan. Ang siring na kamugtakan, sinimporta na magistar, kung masasayang man sanang paglingaw-lingawan. Dai ako minasiring, tabagukman akong angay, hulikan sa kuyang kamugtakan, ay namutan ko sa ibang aldaw, ining sakit ko mamatian mo man. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng HCI CMD Cell Mineral Drops. Dahil ang buhay ay mahalaga, palakasin ang inyong resistensya. Hanapin lang basta't may star na pula. HCI CMD Tatak Original CMD Cell Mineral Drops. Ayan, okay na okay ang Lagunoy. Ang sabi nga nila, ang isang Bicolana daw, ang Bicolana suplada pero magayon. Ayan, ang galing nito. Maldita pero romantika. Oy, tama yun. Malaog, maisog pero mainoy, matinios, mahigos, orog, pagmamnamuot. Madunong lalo pag nagnanrarason-rason, kaya inapod na Oragon. Ay, ang galing ito. Ulitin ko nga, ang Bicolana suplada pero magayon, maldita pero romantika, maisog pero matinios, mahigos, orog, pag nagnamuot. Yan, madunong lalo pag nasa rason, kaya inaapod ini na Oragon. Ayan, Oragon talaga ang Bicol. Isay ang Bicolana dyan na bakong Oragon. Diba, Nene Edsel Esteliena de Lima? Ibang-iba na tuminong, naog-naog, kabukitan, kadagatan, pano-pano, din kayamanan, orgulyo kan kadaklan, urog na kan mga kagian, ang paggalang sa kapwa, sa banwaan, daing nawawara. Hello, also kay Marilyn Albar Orbon who is watching right now. Kumusta na dyan sa lugar mo? Sa Lagunoy, pangaran mo, itinataghoy. Sa Lagunoy. Okay. Sa paagi po kansyon na ini, luway-luway na po kitang magpapaaram. Kaya ang sabi ni Marilyn Albar Orbon, kaway-kaway, wow! Wakas na panood din kita, good PM mate. Kaway-kaway dyan, pa-cute. Ayan, cute. Ay. Hello also to Cheryl Castro Verde Aquiler. Thank you very much po sa lahat na pagginasa lahat ng naghihinanyog sa programang ini.
Lawan magpapaaram na po kita, ta oras na naman. But anyway, every Sunday po ito, Tanog Bicol noon. Digdi po sa RPNDCKI, 2 to 3 in the afternoon po. Pero wag kang kalimutan. May okasyon po tayo ngayon dyan sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine. Yung mga hindi pa nagsisimba, dyan na po kayo magsimba or maghinanyog po kayo. It is live po. Ano po yan dito, misa sa radyo. Ang yan alas 5 po hasta dahil ko aram kung ano oras yan. Dahil pag si Father Dan po, marami sa rin po niya yan. Ang magmimisa po, no other than Bishop Rojas of Libmanan. Kaya maghinanyog po kamo. Diyan na lang po kayo magsirimba. As usual po sa tuyang nakaibanan sa technical side, andyan po si Sir Joanna de Villa, and of course ang sa iyang tagapagtanggol ay PSG, si Aldrin Orlanda, and of course yan man po duman sa transmitter si Engineer Abilin Don Toralio, ang samuyang pinaka. Kumusta pala si Sir Totonia Aguilar? And of course, ang PSG duman ni Engineer Abilin Don Toralio, may pong iba kung di si ang talagang matsong napakakisig, si Jimmy Guanzon. And of course, ako man po ang sendong nakaibanan, may pong iba kung di ang sendong perming kaibanan, si Madam Red Masimanay Elma de Lima Gaspe. Nagsasabing thank you sa mga naghinanyog po sa mga transistor radio, si Lolo Jose, si Lolo Jess, si Manay Nelia, and de Bernales, and of course, dyan po sa Kimang Juan, kay Johnny Ampungan and family. My regards to all of you. Stay safe and stay home. God bless. Sana saluhin natin gabos ang bendisyon kan sa tuyang mahal na Diyos. Baragos po kita habang yaon padigdi. Sa Lagunoy, Kurao ka ni Manay at si Manoy. Di sa Sabuyan, Banwaan, iguang limangkay na sinasandigan, kalusugan, kabuhayan, katuninungan, karaman, asing kapali.